Bonsoir à tous. Aujourd'hui, c'est un jour très triste pour l'île Maurice, pour la force policière et aussi dans le combat contre la drogue ek bann trafikan. Kouma zot finn aprann li avek stupeur e dan le sok ki azordi, suite à enn loperasion de l'ADSU à Beau Vallon Mall, pou demaske bann trafikan ladrog ki ti dan enn vwatir, de polisie dan loperasion la finn erte san skripil par enn sofer ek enn lot okipan ki ti dan enn loto blan, e zot finn mem trenn lapolisier sir 300 met e zot finn zet so lekor lor enn rebor e zot finn pran lafwit. Akoz lapolisier finn trouv lamor. La Police Officers Solidarity Union, tout lafors polisier e osi bann Morisien, nou vreman soke, atriste par sa pert de sa zenn polisie la e sirtou pou so bann pros, alor ki linn sorti pou met hors d'état de nuire bann marsan de ladrog ki pe touy zot zanfan. Li malere pou dir ki zot finn pas dan sa sitiasion la, alor ki zot ti an exersis de zot fonksion e lapolisier finn perdi so lavi, alor ki li pe exers so metie difisil ki e le konba kont ladrog. Alor, sa de okipan la, san skripil, finn tir lavi sa polisier la. Alor, bann la pa merit viv. Nou, nou demann le gouvernman, nou demann tou bann desider, inn ler pou remet lapenn de lamor, pou pandi, pou eradik, pou eliminn sa bann dimoun ki pe fer marsan ladrog, ki pe touy bann polisie, bann polisier dan servis, ki pe sem lamor atraver zot trafik de ladrog. Nou, lafors polisier, nou atriste par sa pert de sa zenn polisie la, sirtou pou so pros. E osi pou le polisie Alanda ki aktielman a lopital, akoz inn tre blese. Mwa, personelman, antan ki prezidan sindika, mo fek sorti lopital, akoz mo al rann enn vizit le polisie Alanda ki finn bien blese, e mo finn koz ar li inpe, mo finn rasir li. Me le konba kont ladrog, li pou kontigne. Alor, demin se lanterman sa zenn polisier la. Nou demann tou le polisie, le polisier, e zot bann pros e antie lapopilasion ki krwar dan le konba kont ladrog, vinn an mas dan lanterman lapolisier e nou montre nou solidarite anver sa polisier la, anver le polisie, anver zot pros e anver le konba asarne kont ladrog, parski inn ler pou nou met lame ansam pou nou eradik bann marsan ladrog ki kapav touy nou bann zanfan dime. Sur ce, nou demann zot tou vini an mas dan lanterman demin pou montre nou solidarite anver lapolisier e nou demann tou lapopilasion donn nou enn sipor dan le konba kont ladrog. Mersi e enn dernie salitasion a sa zenn polisie la, que son âme repose en paix. Adieu, Dimple Raghoo. Mersi.